Und zwar, Moment. Da war doch irgendwas mit dem Postkasten. Gut, was sagt die Info? Ach so, fast wie beim Mosaik müssen die Dinger zammenpassen. Na, das kann doch lustig werden. Also wenn wir da 8 haben, dann muss oben da auch ein Stein sein mit der Nummer 8. Ich glaub, das kann kompliziert werden. Moment, geht der? Dann hol ich mal den da her. Ich tu jetzt einfach mal drauf los, weil ich hab keine Ahnung, was ich da machen muss. Beziehungsweise weiß ich schon, was ich machen muss. Aber ich weiß nicht, wie ich es mach. 9, vielleicht da her. Jetzt geht's schon los. Einen Zweier haben wir nämlich nirgends unten. Dann tun wir mal das Ding da her. Einen Zweier haben wir gar nicht. Den tun wir mal nach oben. Können wir das? Jetzt. Können wir das da her? Warum nicht? Moment. Jetzt. 9 haben wir da. Alter, das ist ja richtig schwer. Einen Sechser haben wir jetzt auch nicht, gell? Dann müsste die Zahl fast da herkommen. 9 und 4. 9 und 5 haben wir da. Das kann so passen. 9 und 8 haben wir da. Ich glaub, das werden wir nicht so wirklich schaffen, ha? Wir bräuchten jetzt irgendwas mit 8 und 5. Das haben wir allerdings nicht. Pass mal auf. 8 und 1, vielleicht so rum. 3 und 1 haben wir da. Da haben wir 1 und 4. Dann bräuchten wir 8 und 4. Das war das da. Und das da her. So, und somit haben wir den ersten Schlüssel. Der uns allerdings noch nicht weiterhilft, weil wir doch drei davon brauchen. Können wir den schon mal rein tun? Ach so. Rubin. Rubin, gehört der irgendwo eingesetzt? Das ist natürlich die Frage, wo gehört denn der Rubin hin? Hab ich den nicht da herum was gesehen? Da, gell? Pass auf. Und da haben wir jetzt scheinbar ein Rasiermesser gekriegt. Rasiermesser, was tun wir mit dem jetzt? Rasiermesser. Do unten hammer's Café ghabt. Rasiermesser. Ich hab keine Ahnung. Do könne mer wahrscheinlich nix mache. Vielleicht mit em Wagenheber. Ja, zur Not müsse mer uns vielleicht mol widder en Tipp holen. Do brauche mer Werkzeug, gell? Do brauche mer en Schlauch dafür. Jetzt pass mol uff, jetzt schaue mer mol. Ach so, natürlich. Ware mer schun uff em richtige Weg, gell? Wegen dem Abzeichen. Genau, jetzt hammer des Abzeichen un mit dem gehn mer jetzt zurück zu der Wohnung. Un zwar gheert des do eini. Do hammer e Angel. Un Sonnenamulett. Des war alles, eh? Angelrute. Was treib ich denn mit der Angelruten? Die Hand des Piraten fehlt. Ach so. Ja, die werre mer suche. Fußabdrücke. Des is e gute Frage. Sonnenamulett. Ach so, des Tor aufheben. Moment emol. Un zwar so. Jetzt könnt mer mol dahinter schauen. Was ist hier passiert? Des is e gute Frage. Do geht's noch weiter. Do schau her. Do kann des do passen. Un do dürfe mer widder suche. Jetzt pass mol uff. Artischocke. Des war des Ding. Eine Karotte. Sollte normal leicht zum Finden sei, oder? Okay, wie rum? Oder vielleicht aa net. Des war Flaschen. Pass uff, was hammer denn noch? Zwo Masken. Des war die erste. Des war e Vogel, von dene hammer vier Stück do. Dann hammer noch Dietrich. Schun widder e Frosch. E Fisch. Pass uff, den hab ich grad schun mol gesehn. Do is er. Dann hammer noch e Fernglas. E Karten hammer noch. Karte. Die is do unten. Fernglas. E Sattel. Der is do hinten. Nüsse. Der Stiefel. En Stiefel seh ich net. Stiefel. Ach, des war a Stiefel. Hat ganz anders ausgeschaut. Gut, dann hammer noch die gelbe Ruam und a Masken. Masken. Do is die Masken. Tja, jetzt fehlt mer grad noch die gelbe Ruam. Aber wo? Ja, ich mein einmal, die is halt orange, gell? Und sollte man normal ziemlich leicht sehen. Eigentlich. Da is. Und dafür haben wir den Dietrich gekriegt. Treppenhaus, die hat ein elektronisches Schloss. Und dafür brauchen wir Zugangskarten. Gullydeckel is versiegelt. Müssen wir da oben? Ich tät mal sagen, wir schauen einmal da weiter. Oh, was is denn das da? Ach so, da müssen wir das Kabel isolieren, damit wir da weiterkommen. Womit kann man noch einmal Glas schneiden? Ja, Glas kann man mit einem Diamanten schneiden, gell? Aber so einen haben wir im Moment noch nicht dabei. Seltsames Geheimfach. Und da haben wir ein Vorhängeschloss. Das heißt, wir kommen da noch nicht weiter. Ein Engel auf einem Papierschiffchen. Ja, ich tät mal sagen, wir müssen jetzt erst einmal zurückgehen. Und dafür brauchen wir noch ein Ding, einen Handschuh. Pass auf, da können wir auch noch nicht rein. Dietrich, wo haben wir denn einen Dietrich benötigt? Da, glaub ich, gell? So, und jetzt sind wir in der Apotheken. Ich brauche etwas Dünnes, um das Auge herauszubekommen. Na wunderbar. Wir haben nichts Dünnes dabei. Ein Napf mit warmer Milch. Wie merkwürdig, warme Milch. Können wir denn das mitnehmen? Nicht wirklich, gell? Aber jetzt haben wir einen Korb. Was, Katzenkorb? Eine Figur fehlt. Die werden wir wahrscheinlich noch finden. Was, eine schlafende Maus? Flakon. Was ist denn ein Flakon? Scheinbar hat der Typ von der Ding, von der Apotheken irgendwelche Experimente gemacht.